3. Assalamu alaikum, Liaquat Ali Mirani from classroom. Today, Qayyum is with me, and topic of the today is tenses. So today's topic is present simple tense, and Mr. Qayyum is kind. Thank you very much for your cooperation. Assalamu alaikum everyone. As you know that we are delivering lecture series about grammar. So we have delivered some lectures about parts of speech, and now we are going to discuss about tenses. So the first tense is present simple tense. We will discuss about present simple. In the helping verbs of present simple are do and does. We have to bear this thing in mind that why do we use and where do we use helping verbs. असां do जो इस्तेमालु कंदा आहियूं कंहिंसां? I, we, they, you and plural names. ऐं असां does जो इस्तेमालु कंदा आहियूं he, she, it and singular names. And we use do and does, these helping verbs, with negative and interrogative structures of the present simple. Okay, and with these pronouns we do not use s or es, while we use s or es with these pronouns he, she, it and singular name. Okay, the main function, the main usage of present simple is we use it for repeated actions, we use it for repeated actions and general principles. Okay, so हाणे असां फर्दर हिन ते ॻाल्हाईंदासीं त असां प्रेजेंट सिंपल खे इस्तेमालु छो कंदा आहियूं, कहिड़ी सिचुएशन में असां प्रेजेंट सिंपल खे इस्तेमालु कंदा आहियूं। So I am going to write the sentence: he goes to school daily. ही रोज़ानो स्कूल वेंदो आहे। She always speaks truth. ही हमेशह सच ॻाल्हाईंदी आहे। ओके, सो हाणे first of all present simple में इहा ॻाल्हि काफ़ी इंपॉर्टेंट हूंदी आहे त असां हुनजो यूजेज ॾिसंदा आहियूं त रिपीट एक्शन जो इस्तेमालु थींदो आहे। जॾहिं बि कोई एक्शन, ही main verbs action in sentence में, सो इहे जॾहिं एक्शन रिपीट थियनि, कहिड़ी बि रिपीट थियनि, यानी की डेली बेसिस ते थियनि, वीकली बेसिस ते थियनि, डेली हिकिड़े ॾींहं में काफ़ी दफ़ा थियनि, जॾहिं जेॾी महिल बि रिपीटेशन हुजे एक्शन जी त असां उन जॻह ते प्रेजेंट सिंपल जो इस्तेमालु कंदा आहियूं। How? He goes to school, he school वञी वेंदो आहे डेली, ऐं डेली जेको आहे इहो फ्रीक्वेंसी ॿुधाई वई आहे त ही एक्शन केतिरो रिपीट थिए थो, यानी की ही एक्शन रोज़ानो रिपीट थिए थो। इन एक्शन जी रिपीटेशन जे लाइ असांखे कहिड़ी टेंस जी ज़रूरत पवंदी आहे? We need present simple to explain the situation. ठीक आहे। She always speaks truth. ही हमेशह सच ॻाल्हाईंदी आहे। हाणे ॾिसो, हिन में ही जेको एक्शन आहे उहो कहिड़ो आहे? स्पीक। स्पीक। हाणे हीअ असांखे ऑलवेज जेको आहे उहो ॿुधाइबो आहे how frequently this action repeats actually, त ही जेको एक्शन आहे उहो केतिरी क़दुरु फ्रीक्वेंसी सां रिपीट थिए थो। ऑलवेज मतिलबु इहा हमेशह ॻाल्हाईंदी आहे, त इन रिपीटेशन खे इस्तेमालु करण जे लाइ असांखे प्रेजेंट सिंपल जी ज़रूरत पवंदी आहे। ॿी ॻाल्हि जेका मां तव्हांखे चई त हिननि प्रोनाउन सां असां एस ऐं ईएस जो इस्तेमालु न आहियूं कंदा, जॾहिं त he, she, it and singular name सां एस ऐं ईएस जो इस्तेमालु कंदा आहियूं। छा में? मेन वर्ब में। ॾिसो, ही एंड she जो इस्तेमालु थियल आहे, तंहिंजे करे असां गो खे गोज़ में चेंज कयो आहे, स्पीक खे स्पीक्स में चेंज कयो आहे। अगरि हिते ईअं हुजे हा we, अगरि we इस्तेमालु थियल हुजे प्रोनाउन, त असां एस एंड ईएस खे एड न कयूं। We go to school daily चऊं, we go to school daily. इहा शइ मोस्ट इंपॉर्टेंट आहे। We commonly make this mistake. हीअ असां कॉमनली इहा मिस्टेक कंदा आहियूं त असां एस ऐं ईएस जो इस्तेमालु सही न आहियूं कंदा। So s and es affirmative structure में, जॾहिं जुमिले जो जेको स्ट्रक्चर हूंदो अफर्मेटिव हूंदो, बयानी जुमिलो हूंदो, हाकारी जुमिलो हूंदो, उन में असां एस ऐं ईएस जो इस्तेमालु कंदासीं। अदरवाइज़ सिर्फ़ हिननि प्रोनाउन सां, he, she, it and singular name सां, बाक़ी I, we, they, you, plural name सां अफर्मेटिव स्ट्रक्चर में, हाकारी जुमिलनि में, प्रेजेंट सिंपल जे हाकारी जुमिलनि में। ايس ۽ اي ايس جو استعمال نه ڪنداسين. اوڪي سو ۽ اسان پريزنٽ سمپل کي ڏسو هنن سينٽينسز ۾ اسان ڇا ڇا بيان ڪيو آهي؟ Repetition of the verb, repetition of action اسان بيان ڪيو آهي، ٺيڪ آهي. اهڙي طريقي سان فريڪوئنسي وارا ايڊورب جيڪي آهن اسان کي ٻڌائيندا آهن. اهڙي طريقي سان اسان ڪافي ايگزامپلز ڏئي سگهون ٿا. Suppose I say I sometimes use my mobile on, I sometimes use my mobile، مان ڪڏهن ڪڏهن پنهنجو موبائل يوز ڪندو آهيان. هاڻي يوز جيڪو آهي اهو ايڪشن آهي. سمٽائمز فريڪوئنسي ٿو ٻڌائي ته ڪيترو فريڪوئنٽلي مان هي ايڪشن ڪندو آهيان. Okay, suppose I say I take online classes daily، مان روزانو آن لائن ڪلاسز وٺندو آهيان. ان ۾ ڊيلي جيڪو آهي اهو ٻڌائي ٿو ايڪشن ڪيتري طرح سان رپيٽ ٿئي ٿو. Suppose I say that we seldom، يعني ڪي we occasionally, we usually, we often، اهڙي طريقي سان اهي جيڪي آهن سڄا اهي اسان کي ٻڌائين ٿا ته ڪوئي ڪم ڪيترو رپيٽ ٿئي ٿو. Suppose I say we often play cricket together، اسان اڪثر ڪري ڪرڪيٽ کيڏندا آهيون گڏجي، ٺيڪ آ. هاڻي هي آفن اسان کي ايترو فريڪوئنسي اچي ٿو ٻڌائي ٿو ته هي ايڪشن ايڪچوئلي ڪيترو فريڪوئنسي سان رپيٽ ٿيندو آ، how frequently this action repeats، هي ڪيترو ايڪشن رپيٽ ٿيندو آ. آفن اسان کي ٻڌائي ٿو ته اهو اڪثر ڪري. آفن جو جيڪو ادر ورڊ آ يوزلي آ. We usually play cricket together, we could say، اهو به چئي سگهون ٿا اسان. سو پريزنٽ سمپل جو جيڪو يوزيج آ اهو رپيٽڊ ايڪشن جي لاء استعمال ٿيندو آ. ٻيو جيڪو ان جو يوزيج آ اهو آهي فار جنرل پرنسپلز. Next usage of present simple is we use it for general principles. General principles جي معنی آهي اهڙا اصول، اهڙا قاعدا جن کي اسان ڊينائي نه ڪري سگهون، جن کي اسان چينج نه ڪري سگهون. Okay, suppose humans need energy, humans کي انرجي جي ضرورت پوندي آهي. ڏسو هتي استعمال ڪهڙي ٽينس جو ٿيل آهي؟ پريزنٽ سمپل جو ٿيل آهي، يعني ڪي we can not deny this principle. هي قاعدو آهي، هي قانون آهي، ان کي اسان چينج نٿا ڪري سگهون. اهو جنرل پرنسپل آهي، اهو معنيٰ جنرل قاعدو ۽ قانون آهي، ٺيڪ آهي. اسان چون ٿا ارٿ revolves around the sun. Stars shine in the sky at night. In these three examples, I have mentioned general principles. ۽ in general principles کي استعمال ڪرڻ جي لاء اسان کي present simple جي ضرورت پوندي آهي. ڏسو earth revolves around the sun، اهو هڪڙو فيڪٽ آهي، اهو هڪڙو يونيورسل ٽروٿ آهي، ان کي اسان چينج نٿا ڪري سگهون. اهو نيچر جو قانون آهي، يعني ڪي جيڪي به نيچرل پرنسپلس آهن، نيچرل لاز آهن، انهن کي استعمال ڪرڻ جي لاء اسان کي present simple جي ضرورت پوندي آهي. Stars shine in the sky at night, رات جي وقت اسٽارز جيڪي آهن شائن ڪندا آهن اسڪائي ۾، سو اهو به هڪڙو جنرل پرنسپل آهي. هيومنس نيڊ انرجي، انسان کي انرجي جي ضرورت پوندي آهي. Humans need food for the energy. اهڙي طريقي سان اهي جيڪي به ايگزامپلس آهن اهي these examples are of general principles. اهڙي طريقي سان اسان پريزنٽ سمپل کي انهن ٻن شين جي لاء استعمال ڪندا آهيون، for repeated actions and for general principles. It was about present simple and it was fully explained, and further we will talk about present continuous and all other 12 tenses. So thank you very much. I hope we will join you soon. Thank you.